Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için harika bir Yağmur, Yüksel ve Barış Baktaş videosundan tanışacağım. Güzel oyuncumuz Yağmur Yüksel ve yakışıklı oyuncu Barış Baktaş yine aynı dizide oynamak için rol teklif aldılar. Peki Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş çiftinin bu güzel oynadıkları dizide seyircilerin gönlünü fethetmeyi başardılar mı? İkili yeni dizi çekilişinden güzel bir görüntülerini sizlere paylaşmakta devam ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer sizler de yeni diziyle ilgili yeni gelişmelerin anında haberdar olmasını istiyorsanız kanalımı izlemede kalın.